Zaman sekarang keyboard itu udah banyak banget bentuk dan rupanya, sampai kita kadang-kadang bingung harus beli yang mana. Ada yang keperluan buat kerja, nyarinya keyboard produktivitas. Ada yang keperluan buat main game, nyarinya keyboard gaming. Tapi gimana kalau misalnya gue bilang kalau sekarang gue punya keyboard yang cocok buat ngelakuin dua-duanya? Ayo kita bahas bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy. Dan di video ini gue lagi kedatangan sebuah keyboard dari brand yang mungkin aja nggak kedengeran asing di kuping kalian. Ini adalah Skylung GK75 Optical. Buat kalian yang belum tahu, Skylung itu basically brand yang keyboardnya di rebrand sama brand-brand lain. Singkatnya dia yang suka nge-supply OEM ke brand-brand kayak Epo Maker contohnya untuk brand internasional dan Vortex Series untuk brand lokalnya. Ingat Vortex Series VX64? Yaitu rebrand dari OEM Skylung GK64. Nah, tapi di sini yang gue pegang tuh kayaknya keyboard Skylung yang emang belum di rebrand sama siapapun atau brand apapun ya. Karena si Skylung itu memutuskan untuk kayak, ya udahlah gue jual sendiri aja. Jadi secara overview-nya, Skylung GK75 ini adalah sebuah keyboard optikal dengan form factor 75% dengan knob yang koneksinya cuma bisa pakai kabel aja. Secara form factor dia udah hampir sama kayak keyboard yang sekarang udah banyak banget di pasaran, tapi yang membedakan keyboard ini sama yang lainnya tuh dia itu adalah keyboard optikal, bukan mechanical. Jadi basically keyboard mechanical itu kan pakai sistem mechanical di mana setiap keypress atau pencetan itu bakal ngasih sinyal lewat tembaga dari switchnya ke PCB-nya. Nah, bedanya si keyboard optical ini tuh switchnya setiap keypressnya itu bakal motong laser yang ada di PCB-nya, dan ketika lasernya kepotong, itu bakal ngasih sinyal ke PCB-nya untuk input keypressnya. Keuntungan dari optical switches ini dibanding mechanical switches itu pada umumnya ada di kemampuannya untuk actuate switch lebih cepat. Nah, si Skylung GK75 ini switchnya itu pakai full optical switch, jadi secara performa itu bakalan lebih bagus daripada keyboard mechanical pada umumnya. Untuk paket pembeliannya sendiri, si GK75 optical ini di boxnya bakal ada si keyboardnya itu sendiri yang juga dikasih semacam mika buat cover dari debu, terus dapat kabel USB Type A to Type C, dapat switch dan keycap puller juga, dapat keycap tambahan juga, dan nggak lupa manual dan kartu garansinya. Keyboard ini juga kompatibel buat Windows dan Mac, dan bener-bener kompatibel karena yang pertama, itu di keycapsnya ada Legend buat Mac users. Dan yang kedua, softwarenya itu nggak cuma di Windows aja, tapi ada di Mac juga. Tapi untuk software bakal gua bahas lebih lanjut nanti. Di bagian bawah keyboardnya ada flip up fit 2 level yang bisa kalian pakai buat adjust typing angle-nya. Selain itu, untuk konektor USB-C-nya itu lumayan unik, karena selain posisinya yang agak masuk ke dalam, dia juga kasih 3 jalur buat routing kabelnya. Gak lupa juga keyboardnya ada RGB, karena ya no RGB no party lah ya. Tapi karena case-nya agak smoky-smoky gitu, jadi RGB-nya lumayan ke diffuse sama warna case-nya. Untuk build quality dari keyboardnya gue suka banget. Dia plastik ABS ya kayaknya, tapi kerasa solid banget gitu. Bener-bener sturdy abis rasanya. Cuman sayangnya gue kurang suka sama ujung-ujungnya yang agak tajam. Mungkin akan lebih baik kalau dibuat lebih rounded sih. Untuk keycapsnya dia pakai OEM profile dan bahannya itu PBT double shot. Jujur nothing special kalau dari keycapsnya, dan kalau gue pribadi, kalau misalnya gue pakai keyboard ini itu bakalan langsung gue ganti sih keycapsnya, karena gue udah terlalu terkondisi sama keycaps cherry profile ya. Jadi ketika ketemu OEM profile lagi tuh gue nggak biasa aja gitu rasanya. Ada satu hal lagi nih yang unik dari keycapsnya. Kan biasanya kalau ada key yang step itu biasanya di caps lock, tapi di sini yang stepnya itu malah escape-nya cuy. Untuk switchnya di sini gue dapat yang red optical, tapi dia tuh ada pilihan switch red, brown, silver, yellow, green, sama blue. Nah, untuk switchnya juga di sini bisa hot swap. Cuman karena ini bukan keyboard mechanical, jadi hot swapnya juga ada switch khususnya. Yang bisa gue cari dengan gampang itu kalau emang mau diganti, bisa diganti pakai Gateron KS15 optical switches. Bisa dilihat di sini kalau dari bentuk aja switch optical sama switch mechanical tuh udah beda banget. Kalau switch mechanical itu tuh biasanya ada pin tembaga yang nantinya itu akan masuk ke soket di PCB-nya. Nah, kalau si optical ini nggak ada. Oh iya, untuk switch bawaan dari Skylung ini udah preloop juga, jadi minim scratch dan spring ping. Selain switch yang udah preloop, stabilizersnya juga udah preloop, dan lumayan bagus sih loopingnya, jadi udah nggak terlalu rattle lah ya. Dan gak lupa juga, biar nggak ketinggalan zaman, keyboard ini juga udah gasket mount dengan sistem gasket yang kata Skylung tuh udah dipaten sama mereka.
Oke, untuk softwarenya di sini Skylung itu punya software sendiri. Jadi softwarenya itu ada di Windows dan di Mac. Di softwarenya kalian bisa program beberapa hal kayak RGB dan juga remap keys-nya. Dan juga bisa program si knob-nya loh. Jadi si knob-nya ini nggak cuma bisa buat naik turunin volume aja, tapi bisa custom function juga. Misalnya gue mau puter knob ke kiri untuk zoom out dan ke kanan untuk zoom in, bisa. Mau puter ke kiri untuk undo dan puter ke kanan untuk redo, bisa juga. Oke, jadi setelah review keyboard ini, ada beberapa hal yang mau gue sampein ke kalian. Yang pertama, sebenarnya tuh gue bingung sama keyboard ini. Karena gue itu dikirimin langsung sama Skylungnya, dan di link pembelian dari mereka yang langsung official ke website Skylungnya, itu dia itu keyboardnya cuma wired only untuk yang varian ini. Jadi dia itu nggak ada wirelessnya sama sekali. Tapi kalau misalnya gue search di Tokopedia, ternyata si GGS itu juga masukin keyboard yang kayaknya sama atau mirip sama yang ini. Cuma bedanya tuh dia itu bisa 3 mode wireless gitu, bisa wireless 3 mode koneksi. Sumpah gue itu sebenarnya bingung banget ya sama Skylung, dia tuh pengennya apa, keyboardnya tuh pengen wireless apa kagak gitu ya. Cuman terlepas dari koneksinya, gue bisa bilang kalau ini keyboard oke lah, ini bagus, ini termasuk keyboard yang bagus menurut gue. Yang kedua, gue tadi bilang kalau misalnya keyboard optical itu secara performa lebih bagus daripada keyboard mechanical. Tapi secara kenyamanan atau hal-hal lain kayak misalnya modifikasi, itu belum tentu lebih bagus. GK75 ini kebetulan aja ngikutin layout yang emang lagi populer di dunia mechanical keyboard sekarang. Dan juga udah gasket mount, jadi secara kenyamanan tuh lebih enak dibanding keyboard-keyboard tray mount pada umumnya. Tapi jangan sekalipun pikir kalau semua keyboard optical itu bakalan lebih enak, lebih worth it, dan lebih nyaman daripada keyboard mechanical pada umumnya. Tetap masing-masing bakalan ada pros dan cons-nya. Dan yang ketiga, kalau misalnya kalian emang pengen cari atau beli keyboard buat keperluan main game aja, gue saranin ambil keyboard optical kayak si GK75 ini. Karena secara performa gaming, keyboard optical itu lebih bagus daripada keyboard mechanical, walaupun bedanya cuma sekedar milliseconds aja. Tapi yang kayak udah gue bilang di video-video sebelumnya itu, yang namanya game kompetitif, apalagi FPS, keuntungan sekecil apapun itu pasti berarti banget. Sebenarnya gue tuh pengen banget ngebongkar keyboard ini ya. Tapi pas gue coba bongkar, ini tuh bener-bener case-nya tuh keras banget. Jadi tuh di bongkarnya itu dia itu harus pakai pry tool ya. Jadi harus disisip-sisipin di bagian sampingnya. Dia nggak pakai baut gitu. Jadi ya mirip-mirip sama kayak Daxa M82X atau M84X. Pokoknya keyboard-keyboard yang udah nggak pakai baut untuk bukanya gitu. Tapi ini bener-bener keras banget dan gue udah coba sekuat tenaga. Itu susah banget kebukanya. Jadi mungkin ini bisa jadi nilai plus buat keyboard ini karena secara build quality dia itu emang sturdy banget dan emang bagus gitu ya. Cuman sayang aja jadi gue nggak bisa ngelihat dalamnya gitu. Kalau misalnya kalian emang pengen lihat gue bongkar keyboard ini dan kita ulik bareng-bareng gitu ya, isinya apa aja dan apakah gasket mountnya itu beneran atau gimmick doang, dan pokoknya isi-isian dari keyboard ini coba komen di bawah. Jadi itu dia review singkat gue terhadap Skylung GK75 Optical, sebuah keyboard optical yang menurut gue itu emang cocok kalau misalnya mau dipakai buat produktivitas ataupun keperluan gaming. Karena untuk produktivitas itu dia ada media knob-nya, dan kalau untuk gaming dia itu switch-nya optical, jadi performanya lebih bagus daripada switch mechanical. Untuk link pembeliannya bakal ada di deskripsi di bawah, dan untuk harganya itu sekitar $60, dan itu belum termasuk shipping dan juga pajak. Tapi bakal gue taruh juga link yang Tokopedia yang gue temuin itu di deskripsi di bawah, yang dia itu keyboardnya sama, cuman dia udah bisa try mode wireless katanya ya. Dan itu tuh harganya agak lebih mahal. Dia itu kalau nggak salah di sekitar 1,2 apa 1,3 gitu. Gue lupa nanti. Pokoknya pas gue ngedit langsung ada gitu. Oh ya, terakhir nih. Jadi kalau misalnya kalian emang tertarik dan pengen beli si keyboard Skylung GK75 Optical ini, dan pengen beli langsung di website Skylungnya, itu bakalan ada discount code dari gua ya. Jadi kalau misalnya kalian masukin kode Tommy, itu kalian bakalan dapat diskon 15%. Lumayan kan? Oke, jadi itu aja review singkat Skylung GK75 Optical dari gua. Semoga video ini bermanfaat dan ngebantu kalian yang nonton dari awal sampai akhir. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tahu ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian nggak suka, silahkan kasih tahu ke gua. Jangan lupa juga untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gue yang selanjutnya. Dan jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been your boy Tommy, and as always, peace out.